Nikongdang tajung salem, ibai Akashvani Kohima, mapang pungu akua tongba den, Ao sentong tenzüker, osang azünger Amela Wabang, osang tenüka tongti osangtem agütsür. State nung Congress Party inyakyim ken yanglushia inyaktsü nüngdaka lir ta Lok Sabha MP aser NPCC President S Supongmeren Jamir ashir. State nung mamatsü aser shi agi asena mepiridang lir ta Animal Husbandry and Veterinary Services Advisor Kazito Kinimi ashi, aser Regional Transport Authority Kohimai commercial taxis aser city bus tejen küma amshitsü makokbatem reprangtsü task force ka tenteter. Osang tapensa agütsür. Lok Sabha Parliament Member aser NPCC President S Supongmeren Jamiri state nung Congress Party inyakyim ken yanglushia inyaktsü nüngdaker ta yashi Congress Bhavan Kohima nung tenüngsang agütsüba sentong ka agidang party workers tem den jembia liasü. 2028 nung general election atema Assembly Constituency 65 nung 10 nungi party workers temi inyaktsü nüngdaker aser taruba election nungji pei den tokteper kokteta state nung Congress sorkar ka arudaktsütsüla ta Jamiri sa ashi. Nüburtemi Congress Party nem vote agüja pa shimtetba asoshi tenüngsang agütsü aser pai khuret bena tajungtiba nung inyaktsü ta ashi. Sentong mapang AICC Secretary Ranajit Mukherjee aser Frontier Area Congress Committee, District Congress Committee nunger nungi lenirtem ya jembia liasü. PDA sorkari state nung National Policy on Dairy Development den telok balala aser cooperative societies-i inyakba ajanga mamatsü luyim nung temelenshi bener arutsü tenangzükba lir ta Animal Husbandry and Veterinary Services Advisor Kazito Kinimi-i yashi Marepkong Ward Mokokchung nung Mini Dairy Plant cum Dairy Farmers Training Centre semzüktsüdang shia liasü. Iba unit ya National Programme for Dairy Development kübok amendeta lir. State nung mamatsü, intsü, an metsüba aser shiruru metsüa shi adokba nung ano asena meperidang lir, ajiuta lanurtemi talisa iba sector nung temulung agütsü inyaktsü pai ayongzük. Yashi Deputy Commissioner Kohima, Kumar Ramnikanti anir Regional Transport Authority Kohimai senden ka mena, commercial taxis aser city bus tem, joko tejen küma tamshitsü majungbatem reprangtsü atema task force ka tentetba metetdaktsü. Sentong nungsa transport dak sendakba onüktem jembi aser commercial gari bara, school bus tem, aonung chiyungtsü ayokba night bazaar tesem melenshitsü, no parking zone aser Kohima traffic tensa onüktem jembi aser tanaben senden August ita agütsü ta ashi. State nung Minority Affairs Department amentetba ya minority community indang ken o inyaktsü atema lir ta Director of Minority Affairs Shashank Pratap Singh-i yashi Chümoukedima nung awareness sentong ka nung jembidang ashi. Schemes nunger talisa Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram ya minority züngsem atema shilem 25 lir, ajiuta PMJVK kübok Nagaland nunga block ajak atema projecttem agitsü temsa lir ta pai metetdaktsü. PM Vikas Scheme ajanga handicraft, artisan aser infrastructure development nunger minority atema lir ta director-i sa shisem. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang maneni agütsür. Nenoki kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga angatsü akok. Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying-i Nagaland, Mizoram, Manipur aser Tripura nungi State and District Nodal Officers atema software application and breed documentation nung rangloker 21st Livestock Census nung regional training ka yashi Dimapur nung agiba metetdaktsü. Director of Economics and Statistics Nithilho Ketheitso-i ashiba agi, Nagaland livestock sector nung GSDP 2013 küm 7.31% liasüba nungi 2024 nungbo kangasa ajemzüka 2.19% kümogo, koba state economic security dak kongshir ta ashi. Iba training sentong nung Nagaland nungi nisung 66 atenba metetdaktsü. Tanü lanurtem technology lima nung, taküm nung tayongzükba aika ajuruba den counselling peria agütsütsü kanga tongtibang lir ta State Mission Director Samagra Shiksha Nagaland, Temsenaru Ao-i yashi School Counselling Diploma Holders Graduation Day SCERT Nagaland Kohima nung lemsatepba liasü. Kasa mapang SCERT Director Kiviraza Kerho-i tesayur 128 nem tesayuba agütsüa batch pezübuba tembanger ta metetdaktsü. Ano SCERT nung Professor and Head of the Guidance and Counselling Cell, Dr. Zabisi Rumi-i ashibaji, state sorkari regulatory body ka tenteta counselling atema policy takang ka yanglutsü nüngdaka lir ta shisem. 2019 batch nungi tesayur 32 aser 2022 batch nungi tesayur 21 graduate asürtem nem certificate agütsüba sangdong nungsa ashi. Urban Development and Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio-i yashi Chümoukedima District nung Medziphema Sub-Division kübok Phibima nung Bamboo Rural Haat semloktsü liasü. Advisor-i Phibima yimerdang National Highway 29 yagi parnok yimtsüng ajanga ajak sener asünung, kechisarena ajak merük merüka ayutsü ayongzük. Ano paisa Tsipama Village nung aluimertem shishilemba marketing shed ta lapoktsü liasü. Iba market shed lapoktsüba ajanga sünü sembongertem dang parnoki tsünetetba chiyungtsü tajung ayoktsü sabang lir ta paisa ashi. Yashi Wokha District Okotso yimtsüng nung Agriculture Advisor Matong Yanthan-i aonsütsü aser süngjang lijang bendena ayutsü center tasen ka lapoktsü liasü. Region nung iba ama bendena chiyungtsü meraksatsüsa ayuba tesem makaba ajanga timtem tulu liasü, ajisaka iba center tasen lapokba ajanga aluimertemi tsünetetba rizünga yutettsü aser tanga district ajaki yoktettsü ajiuta ano chiyungtsütem tali adokdakja inyaktsü advisor-i yimtsüng nung alirtem ayongzük. Advisor-i sa Sungruyim nung Government Higher Secondary School-a semdanga liasü, aser Samagra Shiksha Abhiyan den teti school asoshi nüngdakba indang jembidar, yamaji taküm küm August tashi nungbo infrastructure atema department-i inyaktsü ta metetdaktsü. Osang tema tongti osangtem ka lepshir.